Croeso nôl I Byw'n Iach Penllyn. Mae yna rhai newidiadau yn y ganolfan. Mae yna digon arwyddion o gwmpas I cadw ni'n ddiogel. Dewch heddi a na I ddangos I chi rownd. Mae yna digon o llefydd I ni gael chi'n dwylo o gwmpas yr ganolfan. Plis newch yn siŵr da chi'n cofio defnyddio nhw gan I mynd ymlaen I derbynfa. Mae rai bwcio y dosbarthiadau a'r ystafell ffitrwydd cyn dod. Sganiwch eich cerdyn fel da chi'n cyrraedd I ni gwybod fod chi yma. Plis mond defnyddiwch y peiriannau sydd ar gael. Mae yna system un ffordd mewn lle. Plis cofiwch llynau pob peiriant ar ôl ei ddefnyddio. Ar ôl gorffen yn yr ystafell ffitrwydd, plis ewch allan ffordd hyn. Wrth gadael unrhyw dosbarthiadau ffitrwydd, plis ewch allan ffordd hyn. Rydyn ni'n edrych ymlaen I croesawu chi nôl. Welwch chi'n fuan. Diolch!